Nĩngwona andũ, nũndũ nĩngũmona ta mĩtĩ maendete. Mũsoa wa 25. Na akilĩĩla moko ĩngĩ methonĩ, na kyaketeea mũno, nakyo kyavow'a, na kyoona syĩndũ syonthe nesa. Mũsoa wa 26. Na amwĩa enũke kwoo, akyasya, O na mũsyĩ ũũ ndũkavote vo. Amen. Mwana wa Ngai nataĩwe mũno. Amen. Ataĩwe Yesũ, andũ ma Ngai. Amen. Aleluya. Amen. Nenda ũneena o kwa ũkuvĩ ĩũlũ wa kĩndũ kĩkwĩtwa, ndĩsĩ tũikĩta ata kwa Kĩkamba, ĩndĩ nĩkĩkwĩtwĩe ĩsyĩtwa twendee. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Aleluya kabisa. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Nenda tũkakwatĩanĩe ĩũlũ wa ndeto ĩno ĩkwasya kana kũlingana na vala mũndũ wĩkalaa, kana kũlingana na andũ ala mũndũ wĩkalanasya namo, Mwĩai nataĩwe mũno. Amen. Kana kũlingana na kĩkundi kĩla mũndũ ũtindanasya nakyo, kana kũlingana na andũ ala wĩkalaa wĩvotanĩtye nthĩnĩ wamo. Yesũ nataĩwe mũno. Amen. Aleluya kabisa. Amen. Metho maku ma mũndũ wa nthĩnĩ, ataĩwe Yesũ mũno, Amen. makothaa kwona kũlingana na andũ ala wĩkaa ata? Kũlingana na andũ ala ũtindanasya namo na ala wĩkalanasya namo. Mwana wa Ngai nataĩwe mũno. Amen. Aleluya. Amen. So maandĩko maasya, na Yesũ avika ndũanĩ ĩsu ĩkwĩtwa ata? Vethisaita. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Aleluya. Amen. Na katika ndũa ya Vethisaita, Mbivilia yasya andũ ma ndũa ĩsu mamũetee mũndũ waĩ kyaũ? Mamũetee mũndũ waĩ kĩlalinda. Mwĩai nataĩwe. Amen. Na mamwĩsũva akĩkiite. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Na maandĩko measya, mũsoa wa 23, na Yesũ akwata kĩla kĩlilinda kw'oko, na akyumaalya nza wa ĩ ndũa ĩsu ya Vethisaita. Mwana wa Ngai ndataĩwe mũno. Amen. Aleluya. Amen. Akĩkwata kw'oko, akyumaalya nza ya kataũni kau, akĩtwaa nza ya kasoko kau. Mwĩai ndataĩwe mũno. Amen. Twasye nĩ ta vaa Mũlutu sokonĩ. Akyosa akĩtwaa na kũu Mũtendea, naku kwaasa na andũ. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Aleluya. Amen. Na maandĩko maasya, na akilĩĩla, akĩtw'ĩla mata metho. Amen. Amen. Na akilĩĩla moko, na akĩkũlya, "Nũkwona kĩndũ?" Mwĩai nataĩwe. Amen. Ehe. Nakyo kyookĩlya metho, na kyasya, "Nĩngwona andũ, nũndũ nĩngũmona ta mĩtĩ maendete." Mbivilia yasya, na akilĩla moko ĩngĩ methonĩ, na kyaketeea mũno, nakyo kyavow'a, na kyoona syĩndũ syonthe nesa. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Na amwĩa enũke kwoo, akyasya, "O na mũsyĩ ũũ ndũkavote vo." Mwĩai nataĩwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Haleluya. Amen. So Mbivilia yasya, Yesũ ĩla wavikie ndũanĩ ya Vethisaita, ve mwanake ũmwe vau waĩ na kyaũ? Waĩ kĩlalinda. Mwĩai nataĩwe mũno. Amen. Na aĩ kĩlalinda, ũkwĩthĩa ndekwĩka ata? Ũkwĩthĩa ndakwona. Mwĩai nataĩwe. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Na andũ ma Ngai nĩnesie kwĩthĩa, kũteka metho ano ma nyama, aĩ ve metho angĩ ma nthĩnĩ. Mwĩai nataĩwe mũno. Amen. Haleluya kabisa. Amen. Ve metho ma nthĩnĩ ala manengae mũndũ kĩndũ kĩtawa woni, na metho ma nza manengae mũndũ kwona. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Metho ma nza manengae mũndũ kyaũ? Kwona. Lakini metho ma nthĩnĩ manengae mũndũ kyaũ? Woni. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Na woni na kwona nĩ syĩndũ ilĩ syĩ kĩvathũkany'o. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũndũ no ethĩe akwona, lakini ũkwĩthĩa ndena kyaũ? Ndena woni. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Kwa Kĩsũngũ, twaĩle kwasya ve tofauti ya sight na tofauti ya vision. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Mũndũ wĩna metho ma nyama makũoperate nesa, ethĩawa na sight. That is, nũkwona nzĩ. Mwĩai nataĩwe mũno. Amen. Na kwona nzĩ kũmaanisha nũkwona syĩndũ ila simũthyũlũlũkĩte o vaa vakuvĩ. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Lakini nao ndeto ĩsu yĩtawa vision. Vision nayo ĩmaanisha ena kyaũ? e na woni, naw'o woni ũtũtetheesya kwona syĩndũ ila itonekaa. Aleluya! Mwana wa Ngai ndataĩwe. Woni ũtũtetheeasya kwona kyaũ? Kwona syĩndũ ila itonekaa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Na maandĩko measya kana tũyendaa kwa kyaũ? Tũyoparateaa, kana tũyĩkalaa, kana tũyendeaa maishanĩ maitũ ma mũĩkĩĩo kũlingana na kĩla tũkwĩka ata? Tũkwona. We don't walk by sight. Mwana wa Ngai nataĩwe. Aleluya kabisa. Mwĩai ndataĩwe, andũ ma Ngai. Tũyendaa mũĩkĩĩonĩ witũ kwa maũndũ ala tũkwona. Nĩkĩ? Nĩkĩthĩa tũkavanga tũoperate kũlingana na maũndũ ala tũkwona, ana-a-asa, tũyĩsa kwĩthwa na mũĩkĩĩo. Nũndũ maũndũ maingĩ ala twonaa na metho nĩmokitanaa na mũĩkĩĩo. Mwana wa Ngai nataĩwe. Aleluya. Mũndũ ũmwe waĩ kĩlalinda akũlilwe nĩ mũndũ ũngĩ, na e mũndũ famous, e mũndũ wĩ nguma, nĩ mwini. Na akũindaviwa nĩ mũndũ wa television, amũkũlya kana nĩwĩw'aa omisi kwona nzĩ. Yaani nũwishiaa kana sua ũmwe no one nzĩ. Nawe amwĩa, ona akewa avosw'e one nzĩ ndetĩkĩla. Nataĩwe Yesũ mũno. Na akũlw'a nĩkĩ, asya we, kĩla wĩsĩ nĩ kana mũndũ wĩ na metho onaa syĩndũ mbingĩ mũno vyũ sya kũmũlulutĩkya. Lakini we nũndũ nde na metho, nde na sight, lakini e na vision. Ndataĩwe Yesũ mũno. Asya we nde na kyaũ, nde na metho ma kwona, lakini e na woni. Mwĩai nataĩwe mũno. Na asya mala maingĩ metho ma kwona nĩmatumaswaa woni wĩka ata? Nĩmatumaswaa woni waa. Ataĩwe Yesũ mũno. Ũkĩthĩa mũndũ eĩ na woni, lakini evwavwanw'a nĩ syĩndũ ila wĩkĩte ata? Ila wene na metho. Mwĩai ndataĩwe mũno. Aleluya. Ũkĩthĩa mũndũ e na woni, lakini evwavwanw'a nĩ syĩndũ ila ũkwona na kyaũ? Na metho. Na akĩkwatana na syĩndũ ila wene na metho, na akyũlwa nĩ woni kũla aendete nthĩnĩ wa destiny yake. Mwana wa Ngai ndataĩwe mũno. Aleluya. Mwĩai nataĩwe. Na andũ ma Ngai twaĩle ũmanya kana mũndũ w'onthe ũla mũtangĩĩe, Mbivilia yasyaa tũkĩtangĩĩwa kĩndũ kĩmwe kĩkĩkaa nĩ kana metho maitũ nĩmavingũkaa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Kĩla kyatuma sua tũtamũĩkĩĩa Yesũ mbeenĩ nĩ kyaũ? Na twaĩ o na metho, ataĩwe Yesũ. Lakini mũthenya wa kũtangĩĩwa, metho ma nthĩnĩ nĩmavingũkaa, na tũkyambĩĩa kwona kĩla tũtanonaa tene. Ti kwĩthĩa nendĩ kyoka kĩnatũaa o vau, lakini twĩnekaa ata? Twĩnakyona. Yesũ ndataĩwe mũno. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Haleluya. Mwĩai nataĩwe. Na mũndũ wĩ na woni alĩ osisya andũ ala ũtindanasya namo, kana environment ĩla wĩkalaa, nĩtonya ũmũvena woni wake. Ataĩwe Yesũ mũno. Nũtonya kwĩkalany'a na andũ ililinda, kana andũ mate na woni, nginya o nake woni wake ũkeka ata? Ũkaa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Na akambĩĩa ũneena o ta mo, akambĩĩa ũkũoperate o ta mo, akambĩĩa kwĩka nangani o ta mo. Mwana wa Ngai ndataĩwe mũno. Haleluya. Mwĩai nataĩwe mũno. Nũndũ mũndũ ũla wĩ na woni ethĩaa akyoperate na syĩndũ syĩ kwaasa. Nũndũ we ene kĩla andũ angĩ matekĩte ata? Matene. Mwana wa Ngai nataĩwe. Mũndũ wa Ngai ũla weetawa Noa aĩ na woni. Mwĩai nataĩwe. Nũndũ ĩla Ngai waneenie nake, amwĩa ake ngalawa. Mwĩai nataĩwe mũno. Vayaĩ mbua, lakini we woninĩ nĩwonaa mbua. Ataĩwe Yesũ mũno. Haleluya. Na akĩneena na andũ emaya kwĩ mbua yũkĩte, makĩtaa ũmũthekea, memũkũlya, "Yu mbua yuma va?" Mwĩai nataĩwe mũno. Lakini nũndũ we metho make ma vevanĩ na ma mũĩkĩĩonĩ nĩmeetĩkĩlĩte ndeto ya Ngai, nũndũ wasya wa Ngai ũvingũaa mũndũ metho. Bwana asifiwe sana. Ndeto ya Ngai ĩvingũaa mũndũ metho. Na ndeto ya Ngai ti ĩla yaandĩkĩtwe Mbivilianĩ. Ndeto ya Ngai nĩ ĩla yavuanw'a thayũnĩ waku. Na kĩla ũvuan'yo w'onthe wetae kũvingũka metho. Ataĩwe Yesũ mũno. Either o ũndũnĩ fulani. Mwĩai nataĩwe mũno. Haleluya. Kwa ngelekany'o, ndeto ya Ngai, ve ndeto ĩtonya kũtavanw'a, kana we mwene wĩsoma maandĩko, ndeto ya Ngai yaneena naku kuhusu biasala, na metho maku mevingũka, ũkyambĩĩa kwona viasala ũtonya ũthũkũma. Mwĩai ndataĩwe mũno. Amen. Aleluya. Amen. Na ũkĩthĩa metho ma viasala mavingũwa nĩ ndeto ya Ngai ĩla weew'a. Atawe Yesũ mũno. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Aleluya. Amen. Mwĩai wa Ngai nataĩwe. Amen. Maũndũ ala mekawa na andũ onthe, ekaa amina ũkwata woni. Yes. Woni wa ũndũ ũtambĩte kũka, mũndũ ndekaa ata? Ndawĩkaa. Atawe Yesũ. Amen. Na ambĩĩa kũwĩka, ekaa atĩ ũndũ ũla angĩ makwĩka. Ũkĩthĩa ti idea yake. Ũkĩthĩa ti woni wake. Ekĩte kũatĩĩa syĩndũ ila andũ angĩ makwĩka ata? Makwĩka. Na mũndũ wa mũthemba ũsu ndaendaa vaasa. Kwa ngelekany'o, ngatw'ĩka nĩnathi ũthoosya mboka kana avocado vaya Mũlutu, nĩkwĩthĩa andũ onthe nĩmakwĩka ata? Nĩmothoosya. Ndataĩwe Yesũ mũno. Amen. Aleluya. Amen. Aĩ nendee o vandũ kavinda kanini na ngeka ata ĩ? Na ngakola, kana onoona ve na ũmũ nĩkokola. Lakini ũla waendie e na woni, ũla wakwatie ũvuan'yo, na oona kĩmbithĩ kya wĩa ũsu wa avocado, na avalika, o na mavinda ala ũtanathoosya ndakolaa. Yes. Nĩkwĩthĩa ene vaasa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Aleluya. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Kwoou twĩasya mũndũ mũtangĩĩe operateaa kwa woni. Yes. Mwĩai nataĩwe. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe mũno. Amen. Na maũndũ ala onthe tũkwenda kwĩka, tũoperateaa kwa kweteela Ngai nginya woni wa ũndũ ũsu wĩka ata? Ũvingũke. Nginya metho maitũ mavingũke ũndũnĩ ũsu. Ataĩwe Yesũ. Amen. Aĩ ngwete kwasya ũu, ngyenda ũminũkĩlĩlya kwa kwasya kana twĩthĩawa ililinda maũndũnĩ mengĩ. Aleluya. Amen. Na maũndũnĩ ala metho maku ma veva matavingũkĩte, ũkamaelewa. Aĩ ũndũnĩ ũsu wĩthĩaa kĩlilinda na wĩthĩaa ndia ũndũnĩ ũsu. Aya. Mwĩai nataĩwe mũno. Amen. Nũndũ ndia ti kũlea ũsoma. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Nũndũ, kwa ngelekany'o, tasye nĩ mũsomu, lakini aĩ ve maũndũ ndatonyana namo. Na ve maũndũ o nĩsomete ũu ndeka. Ataĩwe Yesũ. Amen. Na kwakwa nonaa me vinya. Na ve mũndũ ũngĩ o na ũtaai sukulu ũtesĩ kũandĩka 1 plus 1. Na we kwake nũkũmeka. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa e na woni ũndũnĩ ũsu. Ataĩwe Yesũ mũno, andũ ma Ngai. Amen. Aleluya. Amen. Nakwa kando, kana naku kando na masomo maku, bora ndwĩ na woni wa ũndũ ũsu, ũtw'ĩkaa ndia ũndũnĩ ũsu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ũtw'ĩkaa ndia erianĩ ĩsu, na kĩlilinda erianĩ ĩsu. Bwana wetu apewe sifa sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwoou maũndũ ala onthe tũkwenda kwĩka, kana twĩ na mũvango wa kũmeka, no nginya twĩkĩe Ngai, nginya metho maitũ mavingũke ũndũnĩ ũsu. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Kũvingũka kwa metho nĩ kũkwata woni wa ũndũ ũsu. Mwĩai nataĩwe. Amen. Maandĩko measya ĩvukunĩ ya Nzimo kana vala vate na woni, andũ nĩmaa. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Vala vate na woni, andũ nĩmaa. Bible ĩngĩ yasya kwa Kĩsũngũ, vala vate na woni, andũ nĩmekaa kwĩsiĩĩa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nũndũ wa kyaũ? Kĩla kĩtuma sua mũndũ esiĩĩa, yaani akĩlea kwĩka maũndũ waĩle kwĩka, ũkĩthĩa nzũũ nendĩ syambĩĩa ũlaa, na ve na tũnini tũkwenda kwĩkala ta tũtonya kwĩwa. Kĩla kĩtuma sua wĩsiĩĩa, no kyasya syĩkovwe, syekanwa nasyo nĩ kyaũ? Nĩ woni. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Lakini ũte na woni waĩle ũya o na vamwe na malaa. Nũndũ vaaya mbee ndwĩ na kyaũ? Ndwene vaaya mbee. Bwana asifiwe sana. Amen. So mũndũ wĩ na woni nĩwĩkaa ata? Nĩwĩsiĩĩaa. Yaani nĩwĩvataa kwĩka maũndũ fulani. Nũndũ mũndũ wĩ na woni ndekaa maũndũ make nũndũ wa oyu, ekaa maũndũ make nũndũ wa mbee, kĩla kĩ mbee wake. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Nĩasya mũndũ wĩ na woni ndekaa maũndũ make nũndũ wa kĩla kyendee oyu. Yes. Ekaa maũndũ make evuĩa mbeũ nũndũ wa kĩla kĩ mbee. Bwana asifiwe. Amen. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Lakini mũndũ wĩ na kwona kana mũndũ wĩna metho ma sight ekaa maũndũ make nĩ kwondũ wa oyu. Ataĩwe Yesũ. Amen. Nethĩa nĩ kũvũna, we ashungulĩkĩaa mbũni ya oyu. Na maũndũ ma ũnĩ ndakwenda kwĩka ata? Ndakwenda ũmanya. Ataĩwe Yesũ. Amen. Andũ ma mũthemba ũsu, na alona wamanenge mbeũ ya katũmanĩ, kana ya DHO4, makwatwa nĩ nzaa, matonya ũmĩthambya yathea na mamiue makaya. Ĩĩ. Nũndũ we problem yake nĩ kyaũ? Nĩ problem yake nĩ vata ũla wĩ oyu. Lakini maũndũ ala me mbee, we nde kyaũ? Ndamene na ndakwenda ũmanya. Wamũkũlya ekwĩa ũnĩ nĩ wa Ngai. Lakini ũnĩ ti wa Ngai, yaani issue nĩ kũlea kwĩthĩa na kyaũ? Na woni, mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Olota mũndũ mũkũlye kana ena woni wa ũnĩ, Mwĩai nataĩwe. Bwana asifiwe sana, wapendwa. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Kwoou maandĩko measya, mwanake ũno aĩ kĩlilinda, na nenda tũmanye kana mwanake ũno aĩ na ũlilinda wa kũlea kwĩthĩa na woni. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Na maandĩko measya ata? Ĩla Yesũ amũeteiwe amũvosye, maandĩko measya ambie ũmwosa, amũtwaa nza wa ndũa ĩsu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Akamchukua, akampeleka nje ya huo mji. Amũtwaa kwaasa, amũtwaa na kumbĩlĩlo. Yaani amumya katĩkatĩ wa andũ ala wekalaa namo. Ataĩwe Yesũ. Amen. Amũvetanga ĩtũanĩ. Amũvetanga katĩ wa maũndũ ala wonaa na metho. Amũveta katĩkatĩ wa syĩndũ ila wĩw'aa na matũ make. Ataĩwe Yesũ mũno. Amũvetanga na ngelekany'o ila wonasw'a sya andũ mate na woni. Mwĩai nataĩwe. Amen. Amũvetanga na makelo ala wĩthukĩĩasya ma andũ mate na kyaũ? Mate na woni. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Na amũtwaa vaasa matianĩswa melĩ. Mwĩai nataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Na Mbivilia yasya na amũtw'ĩla mata metho. Bwana asifiwe sana. Amen. Takethĩa Yesũ amũtw'ĩlĩlaa mata metho mbee wa andũ, andũ methĩa mambĩĩa ũlonzania. Na mambĩĩa ũlonzania, nake mũĩkĩĩo wake wĩlea kũoperate, na elea ũvoa. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Ve maũndũ ma ũtumanu mekawa nĩ mũndũ wĩna woni. Ai, ai. Amen. Haleluya. Amen. Ve maũndũ matũndũu mekawa nĩ mũndũ wĩna woni. Yes. Na ũkĩthĩa akeĩnomeka mbee wa andũ angĩ mate na woni. Mambĩĩa ũmũthekeea, na alea ũsisya ekola. Aya. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Haleluya. Amen. Ve mwana-a-asa ũmwe waĩ na woni wa kũtw'ĩka mũtavany'a. Mwĩai nataĩwe. Amen. Na weethĩawe, yani, ndene ĩkanisa yotavya ũvoo. Na ena vwia, ndomanya ũneena na andũ. Ũkĩthĩa no akombanĩsw'a andũ, nde sure kana no amatavye ũvoo. Na aĩ mwanake mũnini, lakini mathi ndĩthya, endaa kwĩthya e weka. Na athi ndĩthya ng'ombe siendee kũya, akyũngama vandũ kĩthekanĩ ta vaa mĩsũũnĩ, na akyasumu mĩsũũ ĩno na andũ, na akyambĩĩa ũmĩtavya ũvoo. Ataĩwe Yesũ mũno. Aneenete na mĩsũũ, na nĩkwĩthĩa e weka, takethĩa e na mavĩsĩ angĩ, mamwĩa nũnywie vangi, kana mamwĩa nũthũkie mũtwe. Mwana wa Ngai nataĩwe. Haleluya. Ve maũndũ matumanu mũndũ wĩ na woni, ve maũndũ matakũeleeka, ve maũndũ mavyaa ta me na ũtumanu wĩkaa, na no nginya ahakikishe emeka, emeka na andũ ala me na woni take, kana ameke e weka. Yes. Haleluya. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Mwĩai ndataĩwe mũno. Amen. Andũ ala mainaa, kwa ngelekany'o, ala mainaa twĩw'aa, twĩthukĩĩasya mbathi syoo tĩkua syĩtũmbamba. Nwĩsĩ twĩsaa kwĩw'a kawathi kala ũnainie amina kwĩkũna mũsasa. Lakini akwony'a tũvidio twa maũndũ ala wekanasya ma ũtumanu. Nũndũ aĩ na woni, lakini ndeesĩ ũndũ ũkwina. Akwony'a akĩrekodi ũtukũ, akina, akina, evĩtũkany'a akyamba kwĩtheka. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. E weka evingĩe vandũ. Nake akaete kesa kũkwatĩanĩa. Na kwakwatĩanĩa, aumya na ikakũna kyasya kawathi kau kasovete. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Kasovete nũndũ Ke na mũndũ waĩ na woni. Na ĩvinda ĩla wekaa ma practice na ũtumanu, mũyamwene, ketha nĩ mwamwene. Mwĩthĩa mwamwĩie vaa vaĩ wathi. Mwĩthĩa mwamwĩie wathi ũ vaĩ kĩndũ, ũũ na waumya wananga mbesa syaku mana. Ũũ ndũkatũnga ngalama. Mwana wa Ngai nataĩwe mũno. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwoou Mbivilia yasya Yesũ amũvetanga katĩkatĩ wa andũ ala wekalaa namo. Mwĩai nataĩwe. Amen. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa kĩla Yesũ wamwĩkie kyaĩ kya ũtumanu. Ĩla matianĩsw'a me elĩ, nũndũ Yesũ e na woni. Haleluya. Amen. Maandĩko measya amba ũmũtw'ĩla mata kyaũ? Metho. Metho. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Na amwilĩla moko, amũkũlya, "Nũkwona?" Mwĩai ndataĩwe. Amen. Na mwanake avingũa metho, amwĩa, "No ngwona, lakini nona andũ mavyaa kyaũ? Mavyaa mĩtĩ." Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Ngyasya kana andũ ma Ngai, o na ĩla twaatĩĩa ũndũ mũna, o na ĩla twĩ na woni wa ũndũ mũna, twaĩle ũmanya nthĩnĩ wa Yesũ, woni nũtonya kũmbika clear. Ataĩwe Yesũ. Amen. O na ethĩa ndũũkyelewa nesa, o na ethĩa wona meneni, o na ethĩa wona kĩvya ta ũtaũkyona nesa, waĩle ũmanya kwa kũendeea na Yesũ, kĩla maũndũ onthe nĩmakwĩsa ũmbika clear. Amen. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. O na maũndũ ala tũtomaelewa suo, twaĩle ũmanya with Jesus, they shall be clear. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. O na matukũ aya, nĩsiomanya matukũ aya o ita ikwĩ andũ tũpambana na corona. Andũ aingĩ mekĩte o suspend nyaũ? Woni. Ũkĩtha mũndũ ena woni ũnena w'o, lakini nũambĩte kwĩka ata? Kũũngamya. Akasya yu maũndũ maingĩ tũkamanyana namo kwekwata. Ataĩwe Yesũ. Eka ngũtavĩsye vaa, ĩĩthi ũthela, ve mawoni andũ makathi ũmanza vala matiie methĩe nĩmakaiwe nĩ nini, nĩmakuiwe nĩ mbĩa. Yesũ na ataĩwe mũno. Amen. Woni ndwiawa nthĩ. Woni ndwiawa nthĩ, mwana wa Ngai na ataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Amen. So Bible yaasya ata? Yaasya, na ĩla Yesũ wamwĩkie kĩndũ kĩu kya ũtumanu, na ambĩĩa kwona meneni. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ye maandĩko measya, na Yesũ asyoka amwĩka ata? Nũndũ ve ũndũ ũngĩ wamwĩkie wa kelĩ. Wa mbee amũtw'ĩlile mata, ataĩwe Yesũ. Amen. Haleluya. Amen. Ehe. Mũsoa wa 25 wasya, na akilĩla moko ĩngĩ, ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Akilĩla moko kyaũ? Ĩngĩ. Akĩkiita ĩngĩ, ĩla ĩtawa second touch. Na akĩkiita ya kelĩ, Bible yasya kyaketeea. Kyeka ata? Kyaketeea. That is, kyamba kũekana na maũndũ mengĩ, na kyatũnga attention yakyo vau ũndũnĩ ũsu ũmwe. Mwĩai na ataĩwe mũno. Amen. Haleluya. Amen. Mala maingĩ woni ũleaa kwĩthĩa wĩ clear nũndũ wa kũlea kũketeea. Aĩ ve kĩndũ ngũneena kĩna maana. Amen. Yesũ ndataĩwe mũno. Amen. Mala maingĩ woni ũleaa kwĩthĩa wĩ kyaũ? Wĩ clear. Ũkĩthĩa no ũkwĩw'a nĩwaĩlĩte kwĩka ũndũ mũna, lakini ndũkwona nesa. Ona waeleelya ndũkũelewa nesa, ũkyasya, eka nambe kweteela kĩndũ kĩĩ kyambe kwĩka ata? Kyambe kwĩthĩa kĩ clear. Eka neteele ũndũ ũũ wambe kwĩkinyĩa nthĩ nesa nĩ kana ngawelewa. Ataĩwe Yesũ. Amen. Lakini Yesũ ndaamwĩa tweteele. Amwilĩlile moko ya kelĩ. Haleluya. Amen. Aĩ nake eilĩlwa moko ya kelĩ. Mbivilia yasya nake eka ata? Nake aketeea. Ũkw'o ketha ndaketeea ndona. Ai, ai. Haleluya. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Kĩndũ kĩmwe kyatuma sua atoona ona vau mbee nĩ veva wa kũlea kũconcentrate. Nĩ veva wa kũlea kũketeea. Ataĩwe Yesũ. Amen. Ũkw'o kũketeea nĩ kũconcentrate, nĩ kũkwatĩĩa, nĩ kũemea ũndũnĩ nesa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. So ĩla waketeeie, maandĩko measya ata? Maandĩko measya nĩwoonie nesa. Mbivilia yasya na aketeea, na oona syĩndũ syonthe nesa. Amen. O akaona vitu vyote vikiwa sawa. Biblia ya Kĩsũngũ yasya, "He saw everything clearly." Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ona matukũ aa kwĩna kũlea kũelewa. Ona kwĩna vwia. Na kwĩna ũkĩthĩa maũndũ menamba kwĩthĩa me clear. Ũkw'a nĩthĩie oyu excuse ĩla andũ me nayo nĩ ĩsu. Ĩĩ, wamũkũlya kwĩ ndũkwona oyu maũndũ maĩ clear. So yu we ndwekewe kwa, so kwĩthĩa kwĩ clear. Tũkeka ata? Tũkamanya ndeto isu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ata we Yesũ mũno. Amen. Maũndũ maĩsaa kwĩthĩa me clear. Woni nĩw'o wĩthĩa ũmbikamĩa clear. Yes. Aya. Woni nĩw'o ũmbikamĩa kyaũ? Clear. Na woni wĩ clear, maũndũ membwaa clear. Amen. Ata we Yesũ. Amen. Aleluya. Amen. Ona simũ ĩsu yaku, vaa mbee kameranĩ kakwatwa nũsũ. Ata we Yesũ. Amen. Winĩa kwasya kamera kaa kakwa ti kaseo, lakini kamera kaĩ nondo. Vaa woninĩ nĩvo vena thĩna. Ũkwĩthĩa nũmbangie ũsũ. Kũkekwosa nesa. Yesũ ndataĩwe mũno. Amen. So, kĩloni ndwaĩle kwasya, aĩ neeteela yu maũndũ meka ata? Methĩe clear. Issue nĩ thambya ũsũũ wĩ vaa. Na maũndũ nĩmakwĩthĩa me kyaũ? Me clear. Bwana asifiwe sana. Aĩ nenda kwasya ona oyu, nĩsie kwĩthĩa ũu, ona oyu maũndũ mate clear. Ona oyu andũ makwasya maikũelewa. Aĩ mũndũ e na Yesũ, na aketea nesa, na athetheesya nthĩnĩ wa Klĩsto. Aĩ nĩsiomanya ve mũndũ ũtonya kwona maũndũ me clear. Ve mũndũ ũtonya kũelewa kĩla kyendee. Aleluya. Ve mũndũ maũndũ make ũtonya ũmatwaĩsya kawaida o kwilye ũndũ kwilye. Na woni wake ũkethĩa no wendee. Andũ angĩ maiĩte woo kando, ũkethĩa woni wake nĩwendee. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa we syĩndũ syake nũsyene syĩ kyaũ? Syĩ clear. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Aleluya. Amen. Mwĩai nataĩwe. Amen. Andũ ma Ngai maũndũ no nginya membwe clear. Amen. Ataĩwe Yesũ mũno. Amen. Na maũndũ maĩthĩa clear, no vethĩiwe kũketeea. Bwana asifiwe sana. Amen. Aleluya. Amen. Problem ĩla twĩ nayo nĩ kana ĩla twatangaasĩwe corona, masũanĩo monthe na kĩthito kyonthe twakĩtũngie kwa corona. Aleluya. Amen. Na wethĩa ona ndũsũanĩa woni waku. Ona maũndũ ala maku ũneekaa nĩweeka ũmavindĩĩsya. Nĩwakola ũmasũanĩa. Nĩwakola kũmeia kĩlĩkonĩ. Ona ngoo yaku ndĩmakwatĩe, ngoo yaku ĩkwatĩe corona. Kĩla ũkwatĩe mũno nokyo wonaa. Ayayayaya. Amen. Aleluya. Amen. Kĩla wakwatĩĩa mũno na kĩla waketeea mũno nokyo kĩmbikamĩaa clear. Ta oyu corona yo ĩ clear. Nũndũ ĩketeewa, ũketeewa. Kĩla mũndũ no, ona no ngũngũ o corona. Sijui ngũngũ, ona andũ ma ni masyu, topic ĩla ĩsachĩtwe mũno piũ for the last 3 months nĩ corona. Sijui symptoms, sijui nini, nini, nini. Sijui nini, prevention. Yani, ata o Yesũ. Na ĩ nũndũ no yekũsũanĩwa, na no yekũneenewa, na no yekũ, ona kĩla kĩndũ kyonthe, ona television, ona news, kwa kuma mwambĩlĩlyonĩ mpaka mwisho. Yani, ona nĩ ta maũndũ angĩ nĩ ta mongamie. Ti ta kwĩ kũndũ si, yani, ũvoo w'onthe nĩ corona, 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 mpaka mwisho. Ata o Yesũ mũno. Amen. Ona mowau angĩ nĩmolile. Na no kw'o maĩ, cancer no yendee kũaa andũ, lakini nĩyolile. Attention yonthe ĩnengetwe ũ bwana corona. Na yu ai nĩwe wĩ clear. E clear, ona kana nĩkamwĩsĩ. Ona kelĩtu kayo akakũlya no kakũtavye corona ĩkwatanasw'a ata. No kakũtavye andũ mesũvĩanaa ata nayo. Haleluya. Amen. Ona twana oi nĩtwĩsĩ kũyũkethanw'a. No, kana kanu, no nyie kamwe ũkakethya ũkwona kakekũ. Nĩkĩ? Nũndũ akili sya andũ syonthe iketethetw'e vu ve corona. Ata we Yesũ. Amen. Na takethĩa ũu corona ĩketeewe, nĩw'o maũndũ ala angĩ maseo maketeewe. Ata we Yesũ. Amen. Ona mo wona ũmambika mũkelea. Ata we Yesũ mũno. Amen. Mũndũ wa Ngai, eka ũketeea kĩla nzĩ ĩkweta ũketeea. Haleluya. Amen. Eka ũketeea kĩla nthĩ ĩkweta ũketeea. Eka ũtinda wĩ search corona. Syoka woninĩ waku. Na ũkyambĩĩa ũsearch maũndũ ala maku ma kũkwaka. Maũndũ ala maku ĩlĩ maĩle kũtwaa na mbee. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. Nĩkĩ? Nũndũ kĩla waketeea mũno, nokyo wonaa. Ona nokyo wotaa nakyo. O na wakũlya andũ oyu makũtavya o nesa, kĩla mũndũ akambĩa ũtavya ndoto ila wĩthĩte akwota. Wĩthĩa no sya corona. Otaa to veva nesa. Ndisĩ otaa kyaũ. Ndisĩ otaa kwĩkĩtwe ata. Otaa kũkanĩtw'e atwawe quarantine. Ndisĩ atawe Yesũ mũno. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa no kĩlĩkonĩ ũketeete kyaũ? Corona. Kĩla waketeea nokyo wotaa nakyo. Na nĩkyo kyusũaa ngoonĩ yaku. Na nĩkyo wonaa, o na wasisya ngũkũ wonaa o kĩu ũketee. Na watũnga kĩlĩko kyaku woninĩ waku, wona syĩndũ syonthe wĩnosinterpret kũlingana na woni ũsu. Mwana wa Ngai nataĩwe mũno. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Haleluya. Amen. So maandĩko measya ata? Na ĩla mwanake woonie syĩndũ syĩ kĩlea. Bwana asifiwe sana. Amen. Nenda tũminĩle vau. Biblia yasya na Yesũ amwĩa ata? Amwĩa, "Ĩnũka, ĩnũka mũsyĩ." Bwana asifiwe sana. Amen. Kwata nzĩa wĩka ata? Kwata nzĩa wĩnũke kwenyu. Kumbe mwana ũũ ndaĩ wa vau Mbethisita. Kaĩ kwoo vaĩ Mbethisita. Na ĩla wookie Mbethisita nĩvo woni waĩ. Atawe Yesũ mũno. Amen. Nũndũ wa kwĩkalany'a na andũ mate kyaũ, mate na woni. Nũndũ wa kwĩvulavulany'a na andũ mate na woni. Bwana asifiwe sana. Amen. O nake woni wake weka ata? Wapotea. Na ĩla Yesũ wamũtũngĩie woni, maandĩko measya amwĩa, "Kwata nzĩa wĩka ata? Wĩnũke." Na o na vaa Mbethisita ndũkaveka ata? Ndũkavavote, o na ndũkesĩle vau. Mwana wa Ngai ndataĩwe mũno. Amen. O na ndũkavavote, o na ndũkavongame. Pita ĩmwe ĩmwe express wĩnũke mũsyĩ. Na ndũkatavye mũndũ. Bwana, o na ndũkaneene na mũndũ. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Nĩkĩ? Nĩ kana wendee kũmaintain focus. Wendee kũketeea. Wasyoka va Mbethisita, andũ mekũtũnga maũndũnĩ ala ma kawaida. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Mekũtũnga ngewanĩ sya corona. Bwana asifiwe sana. Mekũtũnga ngewanĩ sya quarantine. Na mekũtũnga ngewanĩ sya kũkwĩkĩa vwia. Na mũndũ ũkũkĩa ndesa kwĩthĩa na woni. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwĩai.